Eiki fæddist fyrir norðan á Akureyri. Þegar Eiki var ungur, þá uppgötvaði hann snjóbretti og maður tók eftir því að hann sá heiminn í nýju ljósi. Ég spilaði fótbolta þegar ég var ungur og elsti sonurinn Jóhann, hann fékk líka þessa fótboltadellu. Ég reyndi að koma honum í fótbolta en það var bara alls ekki fyrir hann. Þegar ég gat dregið Eik á völlin, þá sá hann bara fyrir sér brettapark og hvernig var hægt að renna sér. Hann vissi einhvern veginn strax að snjóbretti var það sem hann vildi gera í lífinu. En mjög fáir trúði því að hann gæti haft snjóbretti sem atvinnu. Það hafði enginn áður gert á Íslandi. En hann vissi alltaf hvað hann vildi. Hann syngdi öllum að það hægt að gera hvað sem en maður bara hefur trú á sjálfum sér. Og við erum virkilega stolt af þeim árangri sem hann hefur náð. Hann hefur ferðast út allan heim og fjöxt á snjóbrettum. Ég held að Ísland muni alltaf verða hans heima. Going out with my love, jumping around like 6 years old.